uyamthanda lo. I know. Kodwa amahebhere anento ayenzayo pha kwi-hymnology. Poetry yamahebhere nezinto aziphinda-phindayo. And sometimes xa siphinda-phinda ivesi siphinda-phinda ngobumnandi bayo. But we are prophetic. Siyadeclare nangona sisengumnyaleni kunabantu abayibuyele emva kuba balinde ubumnyama babo. Bakade sisey babulelanga lethu senzela ukuthi ungekafiki ubaleke ubumnyama xa ubona wena ngenxa yezinto zideclare kule ndawo. Sizophinde sivumele verse nawe ungekakholwa nawe also captured ubumnyama ukusikhulule ngokudeclares ubulelanga lethu baba. Avume sibonge sizokhanyisela ikhandlela ngizocela ukuba sikhanyisele President we-Coalition ngoba ngophethe isibandi sanamhlanje. Khanyisele ikhandlela ingakhanye apha kodwa lokhanye esiselethe nasemakhanyeni. Baba ulilanga langa lethu Yes.